To się obudził. O, jakie pączki. Ojeju, jakie bąki, ojeju. Kto to się nam obudził już? Co? Kto to się obudził? Ojejku. O. O, i rączkę będę teraz sobie jadła, tak? Oj, to tak robi babcie. To tak, babcie, prababcie naśladuje, no. Masz Baśka mieć na imię, tak jak Basia. Babcia Basia. O, jejku. Ojoj. Co, będziesz się przyciągać teraz? No, muszę się trochę poprzyciągać, nie? O, chodź, mama przewróci cię na plecki, chodź. O tak, o. No. O. Co ty takie miny tam robi, mój bober? Co ty takie tam miny robi? O. Kto to się obudził? Kto to się obudził? Kto to się obudził? Co ta mama tam trzyma takiego czarnego? O. Och. Bober, kto to się obudził tutaj nam? Kto to nam się tutaj obudził? Tyle godzin spałam, co? Ty, dwubrody bober. O, takie mama trzyma urządzenie nad tobą, nie?